Rangsak takok te bukok song cerai konai sikli dia prasakra borong genang tofani joto barjang nang manjak bororok adong song eba dormo klainai priest ro eba osai ro father ro mothani barja manjak ro tinio angorno kisi cha elam bag ni kok tei bisi segang ni kok no tei kisi sa busi jane kok salanya bagai wan so kahin hai ang agi ro bo waisa wai nei frangka sini borok do phane theology ang tini haina hai phayoka mo parto nai borok do phani theology theo mane kaitor logi mane study eba kaitor no tei surung mawa sini borok do phani khulomaro khlaimaro engai phaimaro aboni kache yaphang yarangni ko seng kisah-kisah ke ron hor lainnya ni saima lainnya ni naktok ni abose ani tini kok sama ni samung ni kok nai om borok dok ni theology ang tamo sarana hingkang ke osai ni origin dai lampro wathop ni origin eba mari ngai phaimani elang baktui awahanyo sajaktiya te kaisa ko baptism ni meaning eba kok no te kisisa ani dopani lokurokno khazani tako lokurokno sikla te cherai khoranno kisa ke busiri tlangai man ka chanai nei ang wan sogoi haikya ang kok doi saya terkena sai thang nai oma hairo o sisai payment jorawo tabuk ni o belai sijat computerized world om hai kok rogo nang khano nei ang wan sogo ai ke sini understanding tai khoroksa osairok ngai maturity utongai sang dophani bustngo basanani eba sini lukurokno tilenyani eba phurang lanyani abose kok ya phangni kok le tabu kok khaise asang sini do phawa osairok bang tamne ka sang osai bosong ni borokno tabu osai rok ni je origin phaimani abo to ya phang se minno tongo lai bu mau bu sang ke saimano kerang kothoma rokbo ordek ni kok sang saimano piaba scripture le elama bible ni kok thayo sungno belain nangkung apane origin aba ya phang kok ron tei sango omorong ti bersang khnai te kisa srangi mano omoni bageno ang kisisa borok do phane theology pan bakak langai bahike elam bagbai abo gereng matong abuna ang kisa understand ngo to branai kya amsaka nang khnai to nai ang belai tong thogo tenin bai suryo te hambai ro kapani takho khoro sung saimano bible puilo osaini kok sajaka katsi srisiti ni bisa seja yaphang bung se yaphang bezab ni bung se yaphang
মানে একদম সিরি সিটি ও সেজা সিরি সিটি চেংজাক মানে সিরি সিটি মানে ক ও বুজাবো সেজা নখায়ুং হায়ুং স্নামজাক মানে তাল সালাটো গরি তে বরক তাকজুক মানে কগ্র অর বিভাগ সেজা uno kachi ya phango thangnai prangjakoni bagai kaklayo oroni o elambang ni kokno sung asung ya phang thangai me phono omono ya phang ni bosung baklailai phaimano taurong ni ya phang chapter 14 verse 17 ni simi angkishan nayana 20 o sung पहिला ने खरकसा असai सिजाकमानी आबनि कप नांसाइकना एला मागा पहिला असai सिनिजाकमानी के कप बरो बाय आबनि के मेलकिसेडेक नै हुजाको कनादि आं एलाम्बा परिवाना ओ एलाम्बा नि बिसिंना सरंदि आं चियारनानि जरा बकरिबा आसक्सियारला फुनुगि रुमो आसक्से Abraham Kedorlaomer by Bini Pal Bubugra Rokno Mechenei Kipilei Paike Sodomni Bubugra Sabeni Harungo Bobai Malanya Tangka Abo Habugrani Harung Salemni Bubugra Melkisedek awang te anggur putih tubui paikya bongka kaitor kotorni osai bongka kaitor kotorni osai অর্থাৎ অবশ্য তাম প্রণতাঙ্কে Subrayung no khayung hayung no snamnai saltala to kribu pangwa pang tima krisha borono taknai bini yaktinyo hayung go osairo ngo osai to tongnai orwo Melkisedek bono kaitor kotorni Ochai nei soijaka omo bhai sini kami thung sini haste dop hangtung lukrong thung osai ni yarang ni aba ya phang ni tongni phaimani kokno sungno elambago bhai belo a kokno tei mokol phiogiru Bobono hamari rui hai nei saka nokhabai has namnai sa kaitor kotor Abraham no hamari ruthung te ari rokno niniyago ya pharai mesen nai kaitor kotor labjak thung hake Abraham bono bebat ni Cio kaisa khe rekha অর্থাৎ bo tai rekha eba দশমাংশ rekha Abraham osai Melkisedek no oro puila nukjak mani kaitor kotor ni osai Melkisedek ni kok suman kha omno kanai tabo Sang Moses ni bisingtei osai chongjak mani ko osai rongno chumung rajak mani ko mazro khase rong mani ko borni chumung ni podrai porjak mani ko Levi chapter 8 sungbano angasak thangya tamke busi jane ko kisa porio na sakse oro subrayo Moses ni bisingtei Aaron te bini busarok no chongtha chongmani Subrayung musino hai nei saka Aaron te bini busarok no tubudi
kanmung sumung rok chongmani thok te sumsokni yapharongni bagai musuk te mera magni te awang bangla urasatu budi tei bebak lukurok ni di sungjak nok ni bisingo kuthung laikya ang yang porithang kena abuni ulomusi dikholok solagenang kaisa kanmung sumkha tei a solano uriam bai thumano thumuino tonkha musi aroni khorogo pakri soroi rekha tei a pakrio rangsakni gina bai khobjak gethar motok thubui rekha amo subrayung dagima haikeno musibo khlaikya ya phango oro te kaisa osai chongjakmani kaitorni samangni bagai bono bazurani bagai sengabron nogo subrayung sakno osairongni tamnai brongni mukut tupi eba dress code abromano sumormano tai oma haikeno musi chongmani thok gtharnawi aroni khorogo phulga abo haikeno bo arono gthar khlaikya oma haikeno osai ya phang khlaijak mano sung nogo khapang takuti bokoksa te kaisa kokna pidi hake bo sogo ya pharmungni bagai mera kotor jatno ya pharka te aron bai bini busarok a merani bokrogo ya beralaikya te musi abono butharka te thino hayani ayang sarai rekha hake musi abono bopon ke rakha te bokrok buphamno horo sokha omo haikeno sung aronno osai chongjakmani kok sung mano kapangni taku teibu kopso ngetabu Melkisedek ni pore aron tebin pore osai mani sabusi sung o aron ni osai ni bising ti phano sin do phawo osai ro phaimano abu haibongi mano tamni sin kami agi ya pang simi osai tongo abo nangmani kokse kokhi onuse khapani takokte bokokso tabu the high priest le sabo jottoni high priest tabu o hayo paithakni sekangni high priest ang abono ulo satirna abone sekang tabu te kaisa kok bujana ke mose sini lamprowato o lamprowato abo cross ni symbol o cross ni symbol abo bo Israel do pharakno o osairong ni bisingte moses ni bisingte ni razakmani areno hoiteno sini o lamproni symbol bo angkhori phaikena ni bo song wan suginai mano ang tabu poriwan kisako nroga amno nai wan sugi nai manai au khapani takokte bukhok song osairok barok nai eba rathang nai rok ba orwa sung lampro sini lamprawa thapno buchina bagai oroni origin ni kokno poriba khna kangke eba porikhe sung o mari lampro ni phaimani ya phangni kok omu phanungni manu noi sung wan sugi nai mano mo wan sug janai kokse lamrama chapter 12 aro yogma ni kok sujak tongo o yogma ono lampro ni mari eba cross ni mari no subrai urkha khnandi ang osai ni kok saka osai ni
klaimo lampro bahake angkhana abno nungwan sukinai mano ha ijibo subrayo musi bai arano hai hnai saka o talrok nini bagai cengmani talung nai o talini bagai bisini talia phangang nai bebag Israel rokno sade o talni salchini salokhe bebag nokho thugino borokni nokhungni borok bhangmano naiयै mera besa masa nathang tomungno kaisa nokhung belaikhe kisu uma bai mera besa masa sawi paimania ngke a borok bini nok samni te kaisa nokhungni borok bai borok ngei banta khe nawi chai mana tekhe nadi khoroksa sawai mana tuino mera busano thugui mana nai nini mera mungsa khain krei mani ketar ungna nangnai te bisi kaisa omorni ungna nangnai nang abo mera bodolni eba pun bodolni nawi mano norong abono o talni sal cibroi sal jora matonai afroke Israel ni bodolni beba bororok sanjao ke mera busano mara tharlainai hake borok kisa thei nawoi duglamni babai nei thonglawo te duglamni bokrogo phuloi relainai te a nogono muihanrok ma chalainai tabor subreng saman kong naiti duglamni thongar yang kongsa hai te bokrogo yang kongsa om haikeno sini lampranibo simbol amo kaisa duglamni simbol hai te orono Jisu Kristo bobo kroso phai thi painai akal mari kroso omni gopno phunuk mani go a horono amuihan rokno ma hanglainai tei sam kakha baikhe bului awang bangla baikhe ma chalainai khapani takubokro nang besar buci kabang saimia ang tang busir na engkau jago sin lamproni simbol abu cross abu te hunya krei engkau puila o lamro mau no yogma ni chapter 12 no kok sujak sobrayung samani mera ketharta nai duglam ni babai ni yo thui aro silani tai sakaw silani agar jepru sobrayung layo bini phan layo suar layo ai ke anogo hamari tongi khana ni ko wan sugui nai khanke oroni mari baino singi osairo abno sumo tuwi rupai kena nai wan sugnani kokse kaklayo kisisa buji man kana hanai tongse kaisa ko sin siti ni ko sinage cucu bor rasil song sama kena kang serai purbo okong non mujuk lainnya di tahun okra ro naro ani siti usai mano agi sini cucu song nara sono okok salma kena kang salsa baro jati tangsang ngana pom salsa baro jati ro tangsang len okok to o elang bani kokse salsa kaglai thangoni baro jati 12 dopa tangsangan sini do pawa aw burni phake ba awni bageno o ya phangno hoite malki sede aron sunitei o yok matei phajak borok sara abaro jatirok salsa ekngana ako madamano khapani takubokro ja solan sukjane kokse nini bagi jaya phanung tongmana kokre
nunggu bahagia na aboni ningnai ang just kaisa thought kiklir khasuk se kapani ta khok te khok song turuk ke seng borok do pani theology bahagia elam bakte hafai abrona ang buchir nai tongo tabo ang saichung puila saka osaini bisungo high priestly sabo bo tabok bo te ulobo eternal ni bagai pipeline bagai chongja kanadi Hebrew chapter 4 verses 14 te sikchen jang poriwano oro okong srai ke pairka Jesus se osai bokro Jesus se osai bokro hake faidi seng potu klaimani abo gerakhe rom layana tamni henba katsui kaitorni biskango thangnai osai bokrok seng manka abongkha osai kotor kaitorni sajla Jisu chini osai bokrok seng kebel rokni bagai maya nangya abuti osai bokrok ya tamoke seng hai beba kono belok jaknai abuti osai bokrok se seng mansio hai pano bo sumsok klaya o osai bokrok ka bo sumsok klaya pamose bari kenang maniko hake phaidi seng khatore kaitorni asuk khayung gana thanglayano aro seng khairok jaknai hake katsui sini nangma joratoi seng khairok jagai subajak nai kalklayo ang osaini kok samani okisisa bai osaini kok clear kana nai tei osaini logio yok mawo lamprawato baike abo elam baktoi thaikena akong tibang norong bujir na naikya tabung te kaisa ko chung jora wo baptismo ungarno tei seng bujia baksa berwan sogo tiyo hatman abo puntok no sidogoi pun baitok no bahagia abo selaijak eba selaijak yang abo selaijak ya abo mili mai aba ke wansung mai kok sanai bo sai tongo wansung ya oi mature understanding kri bai mon bageno baptismo mani abo northo angkisa bucer nai kela bago tamsa Rom ni chapter 6 verse 45 tamni saka kenande sungsajak abhani phanbai Kristo gothoni muthangai tisajak ma haino sungro abo hai tong katal tongai mana teke baptisma ngai Kristo bai baksa thiyei bobai baksa objaka bo thima haino thiyei sung bobai thangsa ungka unke bo muthangai tisajak ma hai sung bo muthangai tisajagai bobai thangsang nai takro bokro baptisma monabo udo klaiman bisengtei repentant eba khas laiman bisengtei Jisu thui phobjaka thangi basaka ama hake bono putu klai rok thui panno bo sobra Jisu hake thangi basanai abono ortho se baptisma eba baptisma mani meaning kom haikok kisah misa seng clear ke kaham nyo ang okok nanti normotini perangkat eba saiman reka jora tong koto teu saiman komo tapi elam bago senang perangman kokno ang tinong tumi reka masako hamar iman tong lagi kaitin kok thanyo teu sundi kaitin kok thayo teu tori logai hamar iman tong di serma abo kaham chini serung abo di thaya ini seng borok dopre theology te ya phangni oserani ko lamprani marini
thơi xí lơi yok mani ko tai osai ko to ni ko osai pai thak ni osai ko to ni ko subra jisu bong kha osai high priest am ni ko sung na kya te baptism ni ki hisa clarification kom bang na ka khác là yo nung tong thong này hamri man ka này God bless you.